Omandanga kato dari mande laberang badan si gadija omande dangakan bana jan banyak bana carito mande ko ambo jalan jo kawan itu tu urusan badan ambo. Oh komande ingin sumbayang komande taat ke agamo sumbayang sajola te rumah kota pai ke rumah saji nanambo jan diatur. Komandang kato bantu itu menjauh si batubok kita nang kampek kali itu sana. Kini kita ala batamu ambil kain di balang korop, ado balangko dalam ladang, si cerek di dalam koto, ado banane tepi sawah. Ku ingin lusa nak jokis rabab atau jo nyanyi rabab. Bukalah YouTube Sinar Padang Official. Ada nomor HP Siril Asmara, tolong dibuka Siril Asmara. Alai jalai di sana tu. Ko nomor handphone Siril Asmara. Kita buka YouTube Sinar Padang Official. Allah minum baik bersama. Oh duduk di lapau malam minum baik bersama. Selesai minum larang rantau boleh barang ke oh selesai minum larang rantau oh boleh barang ke onan tadi lakasen olah nomor latigo hokini lakamaswe balam
olah nombor la ampe cali YouTube larang rantau olah ado sisi oh sadang menangis si Gadija sadang menangis samoso orang oh datang orang nempunya rumah bakato bake si Gadija onde Gadija dang abana kontrak rumah labi pulau na Omandang katonyo dari ete baru bakato si Gadija onde ete dengan bana joa kontra ante kambo bayi ba itu kato badan Gadija oh sedangkan Virgo te nak balik iyo suami badan ambo ala setahun nak balik te oh kato sampai sebantu itu menjawe ete sekali kota ada pihak kontraan rumah kotaknya kontrak kababayi tentu terpaksa turun dari rumah keluar dari rumah nangko oh mandang kato bantu itu menjawe badan si Gadija oh ete nampunya rumah turun kato ete dari rumah nang kato indak kabataga oh parenta tatap te ambo turuti tapi ndak kini ambo turun tunggu malam mari dahulu berjalan malam te oh badan ambo yote ba itu kato si Gadija Tuhan oh kato sampai ete menjawe ko iyo berjalan malam ndak maado kato ete nampunyo rumah di sini ete lah barang ke to bilang badan si Gadija oh inyo menangis sama seorang yo pae tekan aja so malin sultan yo dae Hotakana kato mande malin sultan ko sangat elok tapi de awak menurui anda yo bili laki elok nama tinggal kini penyesalan oh badan Gadija yo pae sedang menangi juo Tuhan oh sedang menangi juo balam taranggo ate tanggo menyang tau rayate pintu salam ta'azim badan kita alias sekete tentang itu dijapui si malin sultan oh awak nan sadang duduk nyo duduk di kursi
nan kopi talata juo rokok talata ate meja nyo sadang la duduk bana balik la anak basikola tuan pulang anaknya dari sekolah setelah tibanya di rumah baca assalamualaikum salam kata malin sultan lanai anak ate rumah basalam anak jo apanya baru bertanya badan anak bertanya anak kapanyo onde apa dangakan bana hodanga de apa mo bertanya kamapai nyopai ibu nambo lagadang lo awak coy kojo ibu pa alun batamu pai ojo ibu ilapa alun batobo alun ado pernah nampak badan ibu kok mati ado kuburan ba itu kato badan ila kato sampai apa menjawe buyung malin sultan mulai menangi Pak Malin Sultan yo Pak onde nak kandung sayang apa yo nak apa sayang nak kebake nak gadi yo nak tapi kok ibu lah nak kebatanyo dan ibu jangan tanyo ju apa nak tahu. Oh tampe ibu dan kok para sayang lo di badan apa yo nak madanan sadang dulu ketik bana anak apa sadang dalam baduang sadangnya masih babaduang juo ibu lapai nak dari rumah babulan-bulan ibu hilang dah ada pulang dona badan ibu tuan mencali apa menangi dan anak indah ado dan jale de inyo cie juo nampara lu ibunya de inyo tolong carian kok mati ado kubuanyo kok dimati enggak alamat jale baru tiba Pak Mande si Gadijah yo lainyo si Rukia anak kandung cucu badan ini danga kato si maan buni honan apa anak ditanyo juo kalau nan mande badan ila mande barangke na dari rumah na mande barangke nak dari rumah ila sadang di baduang joni ni ila dulu tinggal dalam baduang ibu pai hari siang hari mengece indak sepatah juo ndak jale di kami alamat nanyo 7 dona jangan apa lo nak disalan yo nak dek sayang apa nak pakai ilala nyotinggan apa sama seorang nyotinggan yo badan ini masih apa batan juo dan apa juo na basalan yo na ba itu kato badan ini Tuhan mencali nyawa ini lama nangi baru bakato malin sultan onde ilah anak
apa berjanji berkeila apa indah berduto-duto bertanam niat nak dalam hati. Kau tak berbalik ibu ila kau indah pulang ke negari dona. Dan apa indah nak ke babini biar cuy ko salamonyo. Oh indah tadaga nak manuka apa sayang ke ibu ila talambe ibu memasak apa betanak jo menggulai yona. Oh tapi de ibu nak bantu itu berani juna meninggal na Oh mencari apanya alam menangi ayah mato badare-dare baru bakato badarila onde apa sayang yoila kok salah maaf badanila nak mosangko dopa sebantu itu. Oh nak mosangko ibu jahit cuy itu di baduang ambonyo tinggal indah bau tak ibu ila indah bau tak coba banak mendengar ketoco itu. Oh baru menjawe malin sultan tak boleh jo mandi do nak bantu itu. Neraka jahanam na anak apa Tuhan. Oh neraka jahanam na anak apa nak boleh jo mande bantu itu. Percayalah na nanti kita di hati duya asa tinggal di duya nangko asa mamijak gumiala. Oh santiang-santiangnya orang sia-sianya orang hebat-hebatnya orang asa di duya pasti salah na Oh sadang coy tunyo atau tinggal to japui balik badan gadija Ariala do pukul 8 malam meningkat pukul 9 menjawe pukul 10 Ari sadang pukul 10 malam mulai keluar dari tampek kontraan rencana badan si gadija rencana di dalam hati kembali ke korong kampung Tuan. Kabar baliknya ke korong kampung awak sakit sebantu itu kok badan lah bakada-kada kok tubuh lah bakuman-kuman ba itu badan dirinya di sinan badan si gadija yo pak. Oh berjalan seorang tengah malam yo pak. Oh berjalan balik tak litak berjalan balambe-lambe sedang berjalan jalan juo indak guna dibilang lama ma'alum ninyo sedang jalan. Oh kalau dibilang si gadija lape di dari daerah bandara muko-muko jalannya lurui nanyo tampu Tuhan. Olah jalan lurus ya nanyo tampu ba itu kalau kok dipandang dak guna to bilang lamoinyo berjalan taruiju. Oh hari dan sadang tengah malam di sinan kalau dibilang berjalan talita-lita elai cokacang menjolong junjung berjalan taita bantu alang pae menjalang gunung
bantu alang menjalang gunung di sinan kalau kau dipandang hari bertambah malam juga kira-kira pukul 1 malam. Otara solita badan si gadija kolita inyo baranti sakit tubuh indak tabado Tuhan. Oh badan sakit sebantu itu di sinan kalau kok dipandang kok jona lain lah nampak gadija mungkin lari mencalik gadija tubuh bakuruk kesadonyo barai-rai di pamadilanganyo ba itu penyakitnyo nan datang. Oh anta ganjaran dinan kuasa anta kutukan di suami antanyo sumpah mandekan duang Tuhan. Oh indak to bilang doa bilang lamo ndak guna to bilang melamo bana di sinan kalau kok dipandang ariado pukul 2 malamnya ulang jalan babali. Oh dicalik juo tonan lalu kok lai kadape awak manompang sedang berjalan-jalan juo ado banau tonan lalu diambil indak kabaranti katorang gilo tengah malam Tuhan. Oh kata orang lakarang gilo matanga malam ba itu kalau kok dipandang dak guna dietong lamo. Oh maalun ninyo sedang jalan hari badaro lah darang siang bajalannya sama seorang tompangan indak joado bapi iti sasian indak ba itu nasib si gadija. Oh indak to bilang lamo bana anggaran pukul 6 pagi latibo di lubuk sana Tuhan. Oh latibonyo di lubuk sana berjalan juo semua seorang lapenan dari lubuk sana lah nampak sekelok 3 di malo tujuan namu sampai badan dikuruk bantu iko. Oh indak to bilang lamo inyo berjalan tarwi juo di mainyo to tibo di daerah Lubuk Pinang Tuhan. Lubuk sana jo Lubuk Pinang itu daerah badakatan di malo hati tak kamamang sadang tamangan jo na hola batinggakan ndak guna dia tong lamonyo berjalan tarui juo. Oh barantinyo dake nalangang balapelita si gadija. Oh balapelita badaninyo indak to bilang do bilang lamo. Oh maalun ninyo sedang jalannya jalan balambe-lambe.
Oh nampak de orang sedang jalan, orang lah takui memandangi. Di malu orang nak katakui kok badan berkada-kada. Ba itu kalau kok dipandang tentu yo takui orang memandangi. Tentu ngari orang malie. Kau sedang berjalan sama seorang di mainyo to tiboan lah tibo di bukit sualang itu nyobate si pasisi. Oh di malu hati tak kamamang tio bakan dapat tak nambuli Tuhan. Otio bakandanyo ata nambuli yo hari bertambah tinggi juo tinggi bajawe dengan patang nam patang sepatang itu latibo inyo di Silawi. Kosato lape nagari Silawi menampu daerah Sindang bidag yang tulang barawi di duya bakato orang lape nagari Bukit Sindang batamu jo Bukit Dadok di malu hati tak kamamang surat tantangan kurang elok pae. Olah penagari nyoa Bukit Dadok di sinan kalau dilihat latibo di ampang tanah satolah pe di ampang tanah batamu daerah Kumbuang. Oh di malu hati ndak kasusah lamo bana hilang di kampung lape nagari daerah Kumbuang inyo bajalan pae sama seorang Tuhan. Olah lape nagari Kumbuang dak lamo kita bilangkan sedang berjalan-jalan ju. Oh awak sedang berjalan sama seorang adola onda mai riangi nyoi riangi di onda lambe-lambe. Oh sedang onda mai ringi ju kironyo pak orang nama ringi pajatu asli anak tapan nyoraso tahu dinamudo Tuhan. Oh baru nyopotong badan si gadija seto nyopotong pakai onda nyotagaan onda jauh-jauh nyocalik bana elok-elok kiro iyo pik gadija baru nyoturui dinamudo. Honde unini dengan bana yoni bari lurui ambo batanyo ni oh bari bana ambo barundiang uni gadija ndak bini umamalin sultan ba itu kato badaninyo. Oh mandanga kato rupo itu iyo dia ambo si gadija lupo konie uni jo ambo. Oh ambo tinggal di sebelah rumah uni mande ambo meninggal dulu damalin sultan ni batazia Tuhan. Oh udah dulu mani membaca di rumah ambo lagi piti ndak nyotarimo ba itu eloknya malin sultan jadi uni kapai kama kavan lani kabake ambo. Orang cana badan dia diri uni yo dia kok salam bo minta maaf dia. Oh ambo kabalik ke rumah mandi kapulang ke rumah mandi kandung uni sakit dia sabantu ikut Tuhan.
Oh ni sakit dia sabantu iko mandanga kato rupo itu ko iyo ni kabalik na rumah mande uni dulu ndak ada bau nilai rumah tu kini kosong saja rumah lalamo batinggan Kosa manja uni ni ndak di rumah lalamo balataan kini mandi badan diri uni sarato anak sekalian sarato jomalin sultan lah tinggal di simpang tiga ni Olah tinggal ni di simpang tiga lah gadang rumahnya buik lah pakai otolonyo sabua untuk membawa anak raun sanjo ba itu inyo malin sultan mandang kato bantu itu manangi badan si Khadijah lah barasaki bang badan abang yo salah gadang bang badan ambo Tuhan Oh hendak to bilang doa bilang lamo lah naik nyokate onda satu naik kote onda bajalan nak nyolai onde uni dengan bana de ari bertambah dan jo de ari bertambah sore bagantung uni sakit boba onda agak kancang Oh di sinan kalau dipandang kanan onda lah sedang jalan kanan jalan nandel di opor hadi satu opor kedua hadi dua opor ketiga dari tiga lape kampe diampe kalau dipandang batang-batang anang lariong onda Tuhan Olah penagari daerah kumbuang batamu jo talang kubu di madu dua bamanung-manung nambedo kanda ndak balaku ndak lama bana kita bilang anggaran pukul 3 sore sampai ke rumah malin sultan Tuan Oh sampai ke alamat malin sultan naik ke rumah nyonya malin sultan naik ke rumah nang gadang kuato tuan carunia di sebelah rumah ba itu kato badan ranan mudo ambo pail ni kato na mudo jadi dia kato si Khadijah terima kasih dia banyak-banyak ba itu bana kato inyo lah barangke na mudo tadi tinggal bang dan si gading jatuhan Oh tinggal badannya si Khadijah nyotarui juo ke rumah seto tiba di labu rumahnya baca assalamualaikum naninyo si malin sultan sadangnya duduk bana sadangnya duduk di kurisi Oh menjawab badan malin sultan Waalaikumsalam kata malin sultan mencalik malin sultan ke labu rumah kironyo nampak orang nanti bo kiro bininyo nala datang yola upiak si Khadijah Oh satu nampak Khadijah tibo yo pak walaupun jalenyo bakadam pak walaupun jalenyo ada pakai penyakit Oh bakurok tubuhnya sabantu itu indak nambali yang tubuh si Khadijah nyokaja di malin sultan kama Khadijah dia Oh dia abang yo dia lalamo dia indak babali do Khadijah
Oh sampai hati Khadijah ke kami yo dia bertinggal anak dalam baduang dah ibu do dia. Oh mencari anak no Khadijah baru kini pulang ke rumah dia. Oh baru kini pulang ke rumah nyomalin menangi juo badare jatuh aye mato tadanga dimintuo dari dapur orang menangi ate rumah bunyi suaro malin. Oh kalua mande si Khadijah yo lainyo si Rukia satu kalua dari dapur nampak anaknya lah babalik marato mande si Khadijah. Hode nak kandung Khadijah ya rantau nan mana nambah 7 kampung nama nambah uni kabai nak barito nak baru kini nak. Oh Khadijah pulang Oh baru kini nak Khadijah pulang itu kata badan mande menangi jua baru berkata si Khadijah nyu ambil tangan malin sultan. Oh abang sayang Khadijah yo bangai. Oh Khadijah kilap bang assalamualaikum yo bangai. Oh kok salah maaf bang badan Khadijah yo bang Khadijah jangan dibari dosa yo bang Oh bari maaf badan Khadijah salah bang. Oh bake abang yo bang ba itu kato badaninyo Tuhan. Oh Khadijah salah bang bake abang menyimpul ke kaki malin sultan mencari bininya bantu itu onde Khadijah ibu masih ilajan mengecek rupa itu. Oh jangan sampai dia coy itu bana yo dia kalau nan salah si Khadijah yo dia. Oh kok salah lama dia memaafkan dari ujung kaki sampai ke ujung rambut dari dunia ke akhirat Khadijah indah babari dosa do dia. Oh Khadijah indah do babari dosa ba itu kata malin sultan kata sampai barunya dake mande menyimpul lo ke kaki mande oh mande dengan bana yo mae. Oh bari maaf Khadijah di mande Oh mande majan badan Khadijah mande parnalo ambotulaan parnalo mande basakiti kok salah maaf mande badan anak mande yo mande. Oh ko ala dape mande minta maaf ko alam boba maon ko kaba bunuh la mola nanambo inda mande kamalawan mande. Oh mandanga kato dari anak onde nak kandung nak Khadijah dengan badan masih Khadijah kok salah mande mama oh anda ado mande bari doso dari dunia ke akhirat indak badoso badan Khadijah.
nan mande ibu anak hati mande Khadijah seorang nak anak mande awak nak ado badusana dapet mande Khadijah tinggal batinggan mande jo minantu dua jo anak badan Khadijah mande lah tuo nak bantu iko untung malin sangat elok bana semanjak Khadijah payona Hona ninyo badan malin sultan nindak baranjak dari rumah entong mengurus anak Juna di senan kalau kau dipandang honde dek kandung si Khadijah jajan menangi juo sadang inyo sabantu itu datanglah anak badan inyo nambah namo si upi ilah satonyo datang si Jamila satola datang badan anak onde apa sarato nenek iko siako nanti bo ba itu kato badan inyo mandanga kato bantu itu onde nak kandung nak danga bana danga dila nak apa inanila batanyo ibu yona Hona nila batanyo ibu juo nak baki apa iko ma ibu na badanila Tuhan Iko ma ibu na badanila mandanga katoco itu daru menjawe badan anak kenapa di lagu na ibu lai ketik amboi tinggal dalam badung ambolanya tinggal ndak pa ibu pai ndak mola mandanga kato bantu itu nyuambi anak di malin sultan onde nak kandung ila apa onde ilai sayang apa lai ibu ila jawab Palai sayang nak kebake apa Kok lai boy lajo apa Kok ingin apa nak masih duit Kok ingin di rumah juyo nak bari maaf ibu de ilajan mengecek bantu itu saburu-burunya badan ibu juoco abana burunya orang nan datang mana Hojo abana jahe badan ibu nani kota ngatapna ibu ilana Nani kota tak mana ibu ila mencari apanya lah menangi de ila sayang kapa onde apa dengan bana apa jangan pa menangi pulo yo pai hoi pajan dapa mengeluan ye mato dapa membana pa ila kapa yo pa ila sayang kebake apa yo pa kota dek kato apa indak ba ibu indak mola indak ba mande indak baranti pai tapi apa lo nak mati pa tapi apa lo hilang dari rumah mo bari maaf badan ibu yo pa Ombo bari maaf badan ibu ba itu kato badan anak lanyo maafkan de anaknya namande alaju malin sultan nanapolai baru bakato malin sultan onde dia kandung Khadijah mola mandi dia badan Khadijah abang mandian elo yo dia buli
bulia nak kuman nak nyo abi bulia nak mengkurok nak nyo hilang kita ube badanan sakit di tahu badanan sakit di sinan kalau dipandang laksana ngatilah si gadija di sinan kalau dilihat alah nyoba mandian di Malin Sultan di sinan kalau dipandang hendak guna dia tong lamo salah say badan nyo mandi waktu mulai latibo mulai sumbayang Malin Sultan tuan mulai sumbayang nyo Malin Sultan di sinan kalau kok dipandang sedang solat inyo baniat juo dalam hati sehatkan penyakit bini ambo iyo lainyo si gadija honde ya Allah ya Tuhanku kok lai pengasih penyayang bari maaflah dosa-dosa bini badan ambo nak jan diagi ganjaran lu ya Tuhan nak guna dia tong lama di sinan kalau kok dipandang sudah sumbayang pak badaninyo bakumpuinyo nambah rampe cie nyo mintu Malin Sultan nan cie anak badaninyo nan cie upiak si gadija duduk baropo sahamparan Tuhan ndak guna dia tong lamo nanari sari tu abi hari baganti hari abi hari baganti pakan sepakan jodoh pakan abi pakan baganti bulan orang di kampung ala tahu manso gadija lah balik jo si Malin tapi badan Nabi dikuruk Tuhan di sinan kalau kok dipandang nanube alun jo dapet tumpak de inyo Malin Sultan petang kami malam Jumat hari sadang tengah malaman yang nyo ambil sekali aye wujud solat tahajud badan Malin meminta bakek nang kuasa. Hei ya Allah ya Tuhanku ampunkan sekalian dosa ko ado kilap juga wajah ambo dibari dosa ambo kini minta petunjuk ubeknya badan bini ambo nambah namo piak gadija cegakkanlah bantu biasa ko ado kutuk dan tiba ko ado sumpanan datang ubeknya lain nang kaelo agi jalan ambo malam kini ambo meminta kanan satu Tuhan ambo meminta kanan satu baik itu kata Malin Sultan kata sampai nyoba doa di sinan kalau dipandang selesai solat tahajud di sinan lalalo Malin Sultan awak tekalo mimpi tibo alam mimpi badan Sultan rasa datang orang tua ke badannya pakai baju barasia kasadonyo indak nambaca cie juo ko ingin penyakit cegak iyo lau piak si gadija minta ampun lah dulu kabake mande basuh lah kaki badan mande sarato jo kaki Malin Sultan minum air telapak kaki itu kutuk
kutukan orang tua jo suami na Oh itu kutukan orang tua jo suami ba itu kato badaninyo di sinan kalau dipandang mimpi sampai melintas cinta hari tape setanganan pagi Walamo taman wang malin sutan takana juo mimpi nyo dolu sawakatu gadi japai nyo takalo mimpi tibo juo Ho baju di badan nala hilang itu mimpinya dasar pertama baju hilang kupia hilang sarawa hilang terompa hilang sudah itu batamu balik tapi ala batumbuk-tumbuk Tuhan pagi sepagi itu baru nyoimbau badan mandi nyoimbau lo badan gadija onde gadija di abang onde dangan ketuamu oleh minum namu meminum mayit telapak kaki mandi yo dia 100 juta tapak kaki abang boleh cegak bentuk biasa itu mimpi dia abang nandape Oh nampaknya ki badan si gadija kutukan mande dia jo suami Tuhan Oh mandanga kato malin sultan menangi badan si gadija onde abang sayang gadija jan meminum mayit telapak kaki abang 100 jo mande si gadija yo bang Odek lah dapet kabang bang minta maaf dibunuh gadija nak apa dibunuh gadija nak kaberang lo bang apa lagi minum air tapak iyo jo air tapak mandi bara banyak nyobang gadija minum bang Nan pagi sepagi itu nyo cari daun sitawa cukui nyo ado daun si dingin di sinan nyo ambil air tapak diambil air tapak mandi diambil lo air tapak malin sultan dibasuh air lah diambil Oh diminumkan bakik gadija baconyo bismillahirrahmanirrahim nyo minum air tapak mandi nyo minum air tapak suami Oh mungkin yo Allah pengasih pak jo penyayang antanyo ganjaran di gadija salah saya air minum kulinyo elo pak jo biasa Tuhan Oh kulitnya elok co biasa nyo calik di badan si gadija kulit lah elok balik co biasa lah putih bentuk semulo co ada lucu itu balik nyo ambil tangan malin sultan Oh terima kasih bang banyak-banyak yo bang Bajanji awak jo abang yo bang Oh bajanji badan si gadija iko langit gadija jujung iko gumi gadija pijak Oh selagi nyawa bang dikan wong badan ndak kabatu kado bang laki gadija Ondak kabatu kado bang laki gadija lah sehat bantu itu baru bakato malin sultan
Onde dia kandung gadijai dek lah sehat sebantu iko ado syarat cie dari abang pai lah solat kamu saji taat sumbayang dia olah jopuaso ibu ilai Abiari sari tu abiari baganti hari Naninyo badan gadi jalala elo cobiang aso Lalat sehatnya cobiaso lapai solat kamu saji itu badan si gadijai Lapainya salat kamu saji itu kalau dipandang masyarakat mencalik juonya pandang juo dirang banyak di toko-toko masyarakat angket tangan orang kemalin sultan iyalah sabah malin sultan sekian tahun bininya hilang babalik sakit lolai pulang ke rumah elok malin coy tujuh Tuhan oh elok malin coy tujuh oi ndak tahu nyo berang ndak salah namanya malin sultan ndak salah pinyo untuk mataziakan orang meninggal itu kata badan nambahnya Wassalamualaikum awak babau jo malin sultan lu nampak inyo kesalahan lu nado nampak salah jangga iyolah hebat malin sultan Tuhan Oh indah disikodo topalamo abiari baganti hari abiari baganti pakana tumpak di badan si gadija baduo jo malin sultan Labat sanang-sanangnya kau makarampa kampeknya labayo iyo ate rumah bakumpue anak join duet Tuhan Olah bakumpu anak join dua ado harinya sekutiko malin sadang duduk bana Oh sadangnya duduk di kurisi maalun badan si gadijanyo ado mambuek goreng pisangnya bau dakik malin sultannya ambil goreng cik makan bangan goreng kuah cik berdua wak ba itu bana katoinyo Oh bakato badan malin sultan malu awak dia anak-anak beko nampak lo dimintu dia Oh beko nampak lo dia dimintu ba itu kato badaninyo barulah galak si gadijah Hona ninyo lah basanang-sanang Ko anak balik sekolah Lab ado mandi mabian Ado ibunya nangka mau urus Ba itu kalau kok dipandang Oh basanang-sanangnya kampeknya Antaro gadijah jo malin sultan Tuhan
Odesinan kalau dipandang kok orang nambah dekatan rumah yo heran mencali malin sultan yo elok bananyo gadija mendapik laki ndak laki sembarang laki la ayalah ngaki olah nambah latamu laba kumpul-kumpulnya ate rumah de ala sanang-sanang laba galak-galaknya gadija jo suami serato jo mandekan uang laba tamu inyo jo nambayi sanang hati nak tabang ado tuane ado banane dan tanggal ladang jatuh lah daun 2-3 diambil anak pak balai lamo de ayah jo anak jo mandenyo jo mintuo lah batamu jo dan sanganang sainggo iko curito judulnya anak durako kok lay duit disambung juo ambil si cerek dalam koto jatuhlah daun ate batu diambil di balatigo sainggo iko dolu curito kabanak durako tanti-tanti di tahun baru adonan lain padoi